Assalomu alaykum hurmatli YouTube ko'rarmanlari. Biz No'qat rayonundamiz. Una bozor. Bugun 3-yanvar, kunga juma. No'qat rayonunda Una bozor qiziq bo'lib o'tadi degandan biz jetib keldik. Bolalar bilan bir chetidan tanishtiramiz. Volga 3102 avtounasi. ...2005 yılqı 2.4 объем. Gaz, benzin deydi. Gaz plus benzin ekan. Расход 8-10 ekan. Mexanika korobka. Bahası kelishim bağda deydi. Telefon nomerleri yazılı. Eksterior negizinden taza. Urulgan, çizilgan yerleri yok. Eksterior taza. Sizlerdi interior bilen daha tanıştırıp ötüyoruz. Interior. Salonları bari taza. Hiç qanday defekt yok. Aldı. Mexanika korobka. Bu жерде elektronla yatayın blokları var ekan. Düşüngenler özleri bile oladı. Probek 22.100 deydi. Şunday avtouna ekan, bahası 150.000 so'm. Telefon nomerine çalıp baylanışıp dağı sorasanızlar bo'ladi. Mına probegini daha жақынdan көрсөтүп коюн. 22.100 ekan. 150.000 so'm deydi. Жигули российский номерде ekan. Российский номерде өтті. Başqacha formaga keltirip жасаган. Qo'shimcha jarqtandıruvchi farlarni qo'yib, aldına da qo'shimcha dizaynlarni berib жасаган ekan. 2004 yıl ekan. Объем 1.6. Bahası 100.000 so'm deydi. Matiz avtounasını almashat ekan. Telefon nomeri yazılı. 2004 yıl avtouna. Eksterior sırtlı görünüşü değerlik taza. Artkı bamperde biraz sınığı var ekan. Başka jağı var taza. Interior. İçki salonu. İçki salonun görünüşü dağı. Жақшы. Bari taza. Probek 42.115 kilometre жүрüptür. Bahası 100.000 so'm ekan. Matiz unasını almaşam deydi. Telefon nomerini daha bir sol ko'rsatib öyle. Deu Matiz avtounası satıladi ekan. 2010 yılqı объем 08, bahası 140.000 so'm deydi. 2010 yılqı avtouna ekan. Avto oyna deydi. Demek O'zbekistonda chiqarilgan avtouna ekan. Koreyskiy emas, Rossiyaniki emas. Eksterior sırtkı görünüşü mına şunday. Artında biraz defektler var ekan. Negizinen urulgan yerleri yok. Taza. İçki görünüşü. Salonları bari jayında. Probek 112.913 kilometre жүрüptür. Salonları öte jönököy. Mexanika korobka.
Урулган жерлери жок. Негизинен таза 140 миң сомдук автоунаа экен. Кызыккандар болсо чалып байланышып сураңыздар. Hyundai Starex автоунаасы сатылат экен. 1999-жылкы. Сырткы көрүнүшү. Краскалары бираз эскерген, полировка кылыш керек. Негизинен автоунаа таза, баасы 250 миң сом дейт. İçki görünüşü, aynekler, elektropakет, mexanika коробка, 0779 22 91 91 62. 62. Şu nomerge çalıp surasa, sizinle paylaşat ha. Şunday Hyundai Starex unası satılat ekan. Kızıkkandar. Görüңүздөр, 250 миң сом дейт. Mercedes-Benz 124 автоунасы сатылат экен. Номери дагы 124. Чыгарылган жылы 1995-жылкы. 1995-жылкы 2 объем 124 автоунасы Ешка. Экстерьер, сырткы көрүнүшү. Шундай жашыл цветте, таза негизинен. Салон, булгары салон, кожаный салон экен. Сиденье монтип башкарылат экен, бир гана айдоочунуку. Айнектери электропакет, механика коробка, дерево. Кожа салон. Артқы салонда отырғыштар да бар жайында. Таза. Пробег 382 миң километр жүрүптүр. Баасына келсек, баасы 210 миң сом дейт. Ушундай автоунаа экен. 2 объем Ешка, плита мотор. Telefon номери 0508 менен 03 24 54 экен. Жигули 2107 российский номерде, транзит номер экен. Чыккан жылы 2006 экен, инжектор дейт. Баасы 80 миң сом. Нашу номерге чалып кызыкканда сурасаңыздар болот. Сырткы көрүнүшү негизинен таза. Жерлеринде бираз дефекти бар экен. Сырткы көрүнүшү негизинен таза. Арткы бамперлеринде, крылаларында бираз иштери бар экен. Косметика. Негизинен ошол ички көрүнүшү. Салондору жакшы. Пробег 38 миң 43 километр дейт. 380 миң болот. Баасы 80 миң сом экен. Кызыккандар байланышсаңыздар болот.